lai. Bang ko tagak ang, jan urang di lakang nan macik maja. Ndak tadanga dek urang azan. Ya kan? Asinan cadiak nan pantiang tu. Ya kan? Ka sambayang waang kecek urang. Aden ni malu sambayang, aden bantiang lah. Waang kan urang kan. Ah, sambayang lah ang dulu. Pai ang ka kamar mandi, atau ka tapi batang aia, atau ka sungai batimbo, waang basuci, sudah tu bauduak, salat. Ambo bisa lo makan rumpuik. Sudah waang sambayang, kok ka minum kopi, ang minum lu. Ambo lah lapeh lo panek ambo. Pasangilah ambo baliak, manjaja lo awak malakik wakatu asa. Iko nan nyo bantiang ko ka urang. Akhirnyo ambo batanyo ka ibu-ibu, jawab dengan jujur dih. Nan dikecek ang bantiang tu salah atau bana? Ha, bana. Kalau ado nan mangecek salah,